Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa ib tsoom phooj ywg sawv daws hmov hlub thiab tshua. Ntawm no kuv yog dab neeg Hmoob yuav los piav ib txog dab neeg dab rau peb sawv daws ib tsoom tub ntxhais hluas tau mloog ua si xwb. Txawm hais tias qhov twg kuv muab hais tshaj zog thiab qhov twg tsis yog lawm los thov nej zam lub txim pub rau kuv. Ua ntej ntawm no yog hais tias nej npaj tau lawm no ces tsis pub nkim lub sij hawm li, los koom nrog kuv mloog txog dab neeg ntawm no ua ke. Nyob rau yav ntuj thaum ub muaj ib khub niam txiv yug tau tib tug ntxhais xwb mas nkawd hlub heev li, nkawd thiaj li tau muab tis lub npe hu tias, muaj npe hais tias Zuag Paj no. Nws kuj yog ib tug ntxhais uas ntxim hlub heev li. Leej twg pom los leej twg yeej hlub thiab leej twg yeej nyiam tag nrho. Nyob rau hauv lub zos ntawd nkawd tus ntxhais yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj heev li. Yog li ntawd muaj ib hnub tseem muaj ib tug tub nyob kev deb tuaj pom nkawd tus ntxhais ntawd, kuj ua rau tus tub ntawd nyiam thiab hlub nkawd tus ntxhais ntawd heev li. Nkawd tus tub ntawd yeej xav hais tias yog hais tias muaj txoj hmoo raws li siab xav ces yeej yuav mus ua poj niam xwb. Nkawd sib hlub los kuj tsis tau ntes tsis tau ntau hmo, kuj ua rau tus tub ntawd xav yuav tus ntxhais heev li. Tiam sis tus ntxhais ntawd hnub nyoog nyuam qhuav muaj yog 15 thiab 16 xwb, nws kuj tseem tsis tau kam yuav txiv thiab. Yog li ntawd muaj los nyob rau ib hnub, tus ntxhais thiab tus niam thiab txiv lawv peb leeg thiaj tau mus ua teb. Ces tus ntxhais thiaj tau hais rau leej niam hais tias, Niam, kuv muaj ib tug hmoob hais tias yuav tuaj yuav kuv no, es koj hais li cas xwb thiab koj puas kam os? Ces leej niam hais tias, Ob, kuv tsis kam os, vim rau qhov hais tias kuv yug tau koj ib leeg ntxhais xwb es kuv tseem nco nco koj thiab koj los hnub nyoog tseem me me xwb, tej zaum kuv yuav tsis tau pub koj mus yuav txiv. Vim rau qhov hais tias koj ib leeg ntxhais xwb, yog koj yuav mus yuav no ces koj yuav tsum los nrog koj txiv wb nyob xwb mas wb thiaj li kam, ho yog hais tias koj tsis los nrog wb nyob ces tej zaum wb yuav tsis kam li. Yog li ntawd ua tus ntxhais thiaj li tau hais rau leej niam tias, Ua li mas niam, yog li koj hais ko ces kuv mam hais rau kuv tus hluas nraug seb nws hais li cas. Ua cas nyob rau hmo ntawd los yog lawv sib tham tag li ntawd xwb lawv los rov qab los tsev lawm. Ces ua rau hmo ntawd xwb nws tus hluas nkauj ntawd los yog hais tias Zuag Paj los pw nws tseem siv ua npau suav zoj ib tug hluas nraug zoo zoo nraug los nrog nws tham thiab los nrog nws nyob lawm. Ua rau nws muaj siab thiab nws hlub thiab nyiam tus hluas nraug ntawd heev li. Nws xav hais tias yog hais tias zoo nraug npaum ntawd ces nws yeej yuav xwb, tiam sis tsuas yog nyob hauv kev npau suav xwb. Thaum nws tsim dheev los txog lawm ua cas ho yog npau suav xwb ho tsis yog tiag. Ua rau nws lub siab lub ntsws mas nco tus hluas nraug heev li. Ua rau nws cia li tsis nco qab txog nws tus hluas nraug Hmoob li lawm, vim rau qhov hais tias tus hluas nraug uas nws tau pom ntawd tseem zoo nkauj tseem zoo nraug tshaj tus hluas nraug uas nws tau tham los tag ntawd thiab. Ua cas nyob rau hnub ntawd xwb nws niam thiab nws txiv nkawd tau hais rau nws hais tias, Me ntxhais, hnub no es koj nyob hauv tsev os, koj txiv wb mus teb lawm tsis muaj leej twg pub qaib pub npua li, koj nyob hauv tsev pub qaib pub npua. Nws kuj tau teb nws niam tias, Ua li mas niam, yog li koj ces kuv txiv neb mus teb, neb mus tsuag los kuv nyob ces kuv mam pub qaib pub npua. Ua rau hnub ntawd nws tau nyob hauv tsev ib hnub, tiam sis mas yav yuav tsaus ntuj kab hais tias 4 moos ntawd, ces nws mus txiav zaub npua no. Ua cas thaum nws mus txog nram cov teb tsawb, ua cas nws nyuam qhuav txiav tau tib tug tsawb ntsaws hauv kawm xwb, tseem siv hnov ib lub suab hu rau nws hais tias, Zuag Paj, koj tuaj txiav zaub los? Ua cas nws tig dheev ntsia ho yog tus tub hluas uas zoo nraug tshaj plaws nyob hauv nws txoj kev npau suav. Ua rau nws mas muaj siab tiag tiag li, nws teb luag nyav hais tias, Yog mas tus nus, koj tuaj los koj tuaj qhov twg tuaj os? Tus nus ntawd thiaj tau teb rau nws hais tias, Peb lub zos nyob tsis deb ntawm nej lub zos no es kuv hnov luag hais tias koj zoo nkauj thiab koj nquag heev li no, kuv thiaj tuaj saib koj xwb os. Kuj ua rau nws zoo siab heev li. Yog li ntawd thaum nws txiav tau yav kav tsawb lawm, nws thiaj li tau ev lub kawm, tiam sis tus hluas nraug hais tias kom muab rau nws ev no, nws kuj cia li tsis nco qab nug npe lawm. Thaum nws twb yuav los txog tsev, nws mam nug tus hluas nraug hais tias, Tus hluas nraug, es koj lub npe hu li cas os? Nws thiaj li mam teb tau hais tias, Kuv lub npe hu ua Tuam no. Os, zoo siab tau paub koj, yog li ntawd na wb sib tham los tau ib lub sij hawm no lawm tab sis tsis nco qab nug koj lub npe lawm os. Ua rau Tub Tuam thiab Zuag Paj nkawd zoo siab heev li, nkawd tau nyob ua ke yam muaj kev lom zem kawg li. Tiam sis mas thaum lub sij hawm nkawd los txog ntug zos ua rau aub tom heev li thiab tsis tag li ntawd los nws kuj zoo li uas Zuag Paj xob xob ib ce heev li. Yog li ntawd nws thiaj hais rau Zuag Paj hais tias, Leej muam, kuv rov qab los, kuv rov qab mus lawm es thaum twg yog muaj sij hawm kuv mam tuaj saib koj dua. Txij li ntawd los ua rau Zuag Paj mas nco nws kawg kiag li, vim rau qhov Zuag Paj tsis paub hais tias nws yog dab xwb, nws twb ua khawv koob rau Zuag Paj kom Zuag Paj nco nco nws lawm. Txij li ntawd los Zuag Paj los pw, ces Zuag Paj ua npau suav pom nws txhua txhua hmo xwb, tiam sis mas ho tsis pom nws tus hluas nraug Hmoob tuaj tham lawm, vim rau qhov nws tus hluas nraug Hmoob ho tsis khoom thiab mus ua liaj ua teb lawm. Nyob nyob thiab muaj ib hmo nws tus hluas nraug Hmoob thiaj rov qab tuaj txog thiab hais rau nws hais tias, Tau ib ntus no kuv tsis tau tuaj li lawm, koj puas nyob zoo os Zuag Paj? Kuj ua rau Zuag Paj zoo siab thiab hais tias rov qab tau hnov nws lub suab. Zuag Paj kuj tau nrog nws nyob ib hmo thiab kuj sib tham yam li muaj kev lom zem kawg li. Tiam sis Zuag Paj nyob hauv Zuag Paj lub siab ces Zuag Paj hlub Tub Tuam dua lawm, vim rau qhov Tub Tuam zoo nraug dua, tiam sis Zuag Paj tsis paub hais tias Tub Tuam nws tsuas yog ib tug dab xwb. Ua rau tus tub hluas Hmoob ntawd nyob nyob nws tsis, ua rau tus tub hluas Hmoob ntawd zoo li tsis tshua tau luag thiab hnov xob xob ib ce lawm. Yog li ntawd tus tub hluas Hmoob ntawd thiaj li hais rau tus Zuag Paj hais tias, Zuag Paj, kuv tuaj deb deb tuaj thiab kuv tsis tsaug zog thiab sab ces kuv mus tsev lawm, ib lwm hmo kuv mam rov tuaj nrog koj nyob dua. Zuag Paj kuj hais tias, Ua li ntawd mas kuv los kuj tsis tsaug zog lawm thiab. Yog li ntawd ces nkawd thiaj li mus nyias mus nyias lawm, los yog hais tias Zuag Paj rov qab los pw ho nws kuj mus tsev lawm. Tiam sis thaum Zuag Paj los pw nthi xwb twb ua rau Zuag Paj rov npau suav pom Zuag Paj tus Tub Tuam lawm, kuj ua rau Zuag Paj zoo siab kawg li. Txij li ntawd los Tub Tuam thiaj tau hais rau Zuag Paj hais tias, Zuag Paj, koj puas kam yuav kuv? Yog koj kam yuav kuv thiab no ces tej zaum lub hli xiab tom ntej no kuv tuaj yuav koj. Kuj ua rau Zuag Paj zoo siab heev. Zuag Paj hais tias, Yuav ces kuj yuav xwb, kuv los kuj nco nco koj tsis xav ncaws koj li lawm thiab. Txij li ntawd los ua cas Zuag Paj cia li mob zuj zus mob zuj zus thiab daj daj ntseg thiab qaug qaug zog lawm. Zuag Paj niam thiab Zuag Paj txiv kuj tau txhawj Zuag Paj heev thiab nug Zuag Paj hais tias, Zuag Paj, koj mob qhov twg os? Ntu no cas koj daj daj ntseg thiab koj yuag yuag lawm os? Zuag Paj kuj tsis tau hais dab tsi thiab, nws tsuas tias, Niam thiab txiv, kuv hnov qaug qaug zog xwb tsis muaj dab tsi os, nyob li ntawm kuv tus kheej los kuv yeej tseem noj qab nyob zoo thiab os. Tiam sis saib Zuag Paj xwb ces yeej paub hais tias Zuag Paj tsis xab npais lawm, vim rau qhov hais tias nws daj daj ntseg thiab yuag yuag heev. Yog li ntawd Zuag Paj niam thiab txiv nkawd thiaj li ua ib thaj neeb saib Zuag Paj. Tiam sis thaum txiv neeb mus saib ces txiv neeb pom tau hais tias Zuag Paj mus raug ib tug tsuag tsuag lawm. Yog li ntawd nws txawm yuav cais thiab yuav quas li cas los tsis tau, vim rau qhov Zuag Paj nkawd muaj txoj kev hlub zoo heev li lawm. Nyob nyob mus thiaj li muaj ib hnub hais tias Zuag Paj thiaj tau hais rau Zuag Paj niam thiab txiv hais tias, Niam thiab txiv, hnub no kuv yuav mus kwv dej nram kwj ha, nej nyob, kuv mus ib pliag kuv mam los. Nws niam thiaj tau hais rau nws tias, Ua li mas me ntxhais, yog li koj ces mus tsuag tsuag koj los. Lub sij hawm ntawd los yog lub caij nyoog ntawd Zuag Paj thiaj tau mus nram kwj ha nqa lub thoob mus lawm. Tiam sis mas thaum Zuag Paj mus txog nrad ces pom Zuag Paj tus hluas nraug nyob nrad thiab hais rau Zuag Paj hais tias, Zuag Paj, yog koj yuav kuv tiag ces koj cia li nrog kuv mus tam sim no xwb. Kuj ua rau Zuag Paj zoo siab heev. Txij li ntawd los ces tsis pom Zuag Paj li lawm, tsuas yog hais tias Zuag Paj nrog Zuag Paj tus hluas nraug lawm xwb ces nws yeej tsis nco qab txog tog twg li lawm. Nkawd kuj tos ib tag kis cas tsis pom Zuag Paj kwv dej los li. Ua cas nkawd nrhiav qhov txhia qhov chaw los tsis pom Zuag Paj li. Thaum nkawd nrhiav nrhiav Zuag Paj thaum ntawd ces Zuag Paj twb tuag mus lawm, tsuas yog hais tias Zuag Paj tus ntsuj nrog Zuag Paj tus hluas nraug tuam mus lawm xwb. Thaum nkawd thiaj li mus nrhiav txog nram kwj ha no ua cas pom Zuag Paj lub cev nyob nrad lawm xwb, kuj ua rau nkawd tu siab kawg kiag li, nkawd kuj quaj kawg. Ces lawv thiaj coj Zuag Paj lub cev los pem no los ua dab ua qhua. Ces Zuag Paj thiaj li tau los ua npau suav rau Zuag Paj niam thiab txiv tias, Niam thiab txiv, neb txhob quaj, kuv twb mus tau tus kuv hlub hlub thiab kuv ntshai ntshai lawm. Yog li ntawd ces Zuag Paj thiaj li ua ib siab nrog Zuag Paj tus hluas nraug tuam mus lawm. Zuag Paj tus hluas nraug Hmoob rov qab tuaj txog thiab tuaj nrhiav tau Zuag Paj no hais tias Zuag Paj twb tso nws tseg lawm mas nws tu siab thiab quaj kawg kiag vim rau qhov nws nyiam thiab hlub Zuag Paj heev li. Nws yeej hlub thiab Zuag Paj thiab nws yeej quaj kawg kiag li, tiam sis ua tsis tau li cas lawm vim Zuag Paj tso lawv tseg lawm. Zuag Paj niam thiab Zuag Paj txiv thiaj hais rau tus me tub ntawd hais tias, Me tub, cas koj twb tuaj nrog kuv tus me ntxhais ua si thiab nyob nyob es koj tsis yuav kuv tus me ntxhais, tsam no kuv tus me ntxhais tso peb tseg lawm. Kuj ua rau nkawd tus me tub ntawd tu siab kawg kiag li hais tias, Niam thiab txiv, kuv muaj qav muaj num ntau ntau kuv thiaj tsis tau tuaj xwb, kuv yeej xav tias kuv yuav tuaj yuav lawm tiam sis mas ua cas tuaj txog Zuag Paj zoo li no lawm os. Yog li ntawd lawv sib quaj quaj lawm xwb, lawv kuj yeej tsis pom qab yuav ua li cas. Ces Zuag Paj niam thiab Zuag Paj txiv nkawd thiaj tau hais rau tus me tub hais tias, Me tub, koj ua ib siab mus es koj txhob tuaj lawm mog. Txij li ntawd los ces Zuag Paj thiab tus tub hluas Hmoob ntawd txoj kev hlub tiaj tus, Zuag Paj thiaj ua ib siab mus yuav tus tub, mus yuav tus Hmoob uas Zuag Paj mus tsis los lawm. Yog li ntawd txoj dab neeg no thiaj los muab xaus li no. Txawm hais tias kuv hais tau qhov twg tsis zoo thiab hais tau yam tsis lom zem los thov nej sawv daws txhawb dag txhawb zog rau kuv thiab. Kuv hais tau qhov twg yog hais tias hais tau nrawm los yog qeeb lawm los thov nej sau ntawv tuaj qhia rau kuv paub, kom kuv thiaj li paub hloov kuv tus kheej thiaj li ua kom tau raws nej nyiam os. Thov ua tsaug tag nrho rau nej txhua leej txhua tus lub sij hawm uas los koom kuv, thov nej pab los tiv tam kuv thiab. Vam thiab cia siab hais tias yog hais tias nej tiv tam kuv lawm, tom ntej no kuv yuav saib los yog yuav nrhiav ib co dab neeg uas zoo zoo mloog los rau peb sawv daws mloog laug lub caij lub nyoog ua si rau saum huab saum cua no. Ua tsaug ntau os.